סאו די גמרא דף כ"ט עמוד א', איך ווייס בערך 15 שורות פון אויבן, רוב אחד בעוף, צוויי פינטלעך, רוב אחד בעוף, 20 שורות פון אויבן, לאמיר, צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש שליח sponsors, רבי שלמה, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, רבי קלמן ענגלריק לעילוי נשמת זיין טאטע רבי ניל פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. די גמרא גייט דא דן זיין די לעצטע חלק פון די משנה. דער וואס שעכט רוב פון איין סימן רוב אחד בעוף, אדער רוב שניים ביי בהמה, רוב פון each פון זיי, פון ביידע סימנים פון די בהמה, דאמאלס איז די שחיטה כשר. פרעגט די גמרא, תנינא חדא זימנין, אונז האבן שוין געלערנט אנהייב פון די משנה, אז שעכטן א איין סימן ביי א פייגל איז גענוג, און שעכטן צוויי ביי א בהמה איז גענוג, איז כשר. ריבו של אחד כמוהו, און רוב פון each פון זיי, ביי די פייגל איינס, ביי די בהמה צוויי, וועט אויך זיין כשר. אויב אזוי פארוואס דארף די תנא נאכאמאל איבערזאגן רוב פון איינס ביי א פייגל איז גוט, רוב פון צוויי ביי א בהמה איז גוט? זאגט די גמרא היקש פשח סימן, אמר רב הושעיא חדא בחולין וחדא בקדשים, מ'דארף האבן די הלכה אז רוב פון די סימנים איז גענוג סיי ביי חולין און סיי ביי קדשים, מצריכין מ'דארף האבן ביידע, טאמער וואלט נאר געשטאנען ביי איינס וואלט איך נישט געוואוסט ביי א צווייטע, דאי אשמעינן חולין, טאמער איך וואלט געלערנט די הלכה אז ס'איז גענוג רוב ביי חולין only וואלט איך געזאגט התם הוא דסגי ליה ברובא דווקא ביי חולין איז רוב גענוג, משום דלאו לדם הוא צריך, דער private citizen נעמט נישט ארויס די בלוט, די שחיטה דארף נישט האבן די בלוט, ארויסנעמען די בלוט איז נישט קיין חלק פון די שחיטה, ממילא I don't care how you do it, אבל קדשים דלדם הוא צריך, מען דארף דאך די עיקר עבודה, די עיקר כפרה קומט פון שפריצן די בלוט, אימא לא תיסגי ליה ברובא, די שחיטה וועט נישט זיין כשר עד דאיכא כוליה, ביז ס'וועט זיין אינגאנצן אזוי וועט אלע בלוט ארויסרינען. ואי אשמעינן קדשים אויב ס'וועט נאר שטיין אז ביי קדשים איז רוב גענוג אז רובו ככולו, וואלט איך געזאגט דווקא דארט איז גענוג רוב פון די סימנים משום דלדם הוא צריך היות ס'דארף האבן די בלוט, ממילא די האסט גענוג בלוט צו שפריצן, אבל חולין דלדם לא צריך ער דארף נישט האבן די בלוט, אימא בפלגא סגי ליה קען זיין ס'איז גענוג אפילו ווייניגער אפילו שעכטן האלב פון די סימן זאל אויך זיין גענוג, קא משמע לן האט מיך די טענה הערן ניין סיי ביי חולין סיי ביי קדשים ס'איז גענוג רוב פון די סימן מ'דארף נישט שניידן די גאנצע, אבער ס'איז נישט גענוג 50% מ'דארף האבן 51%. קומט אויס ביי קדשים איז די עיקר נקודה פון די חידוש רוב איז אויך גענוג, ביי חולין איז די עיקר חידוש אז מען דארף האבן רוב, ס'איז נישט גענוג האלב נאר מען דארף האבן א רוב א solid רוב. פרעגט די גמרא האי בחולין והאי בקדשים, זאגסט ס'איז דא צוויי פעלער איינס פאר חולין און איינס פאר קדשים, וועלכע איז די חולין, וועלכע חלק פון די משנה רעדט וועגן חולין וועלכע חלק פון די משנה רעדט וועגן קדשים, so פון דא ביז רוב סוף עמוד גייט מען ברענגען ראיות אז די רישא פון די משנה רעדט וועגן די חולין און די סיפא רעדט זיך וועגן קדשים, אמר רב כהנא מסתברא רישא בחולין וסיפא בקדשים ממאי, וואס איז מיין ראיה? מדתנא היות אונז האבן געלערנט אין די משנה אין די רישא השוחט רוב אחד בעוף. יעצט ואי סלקא דעתך רישא בקדשים אויב מ'רעדט וועגן קדשים, וויאזוי נעמט מען care פון פייגלעך אין די בית המקדש? נישט דורך שחיטה, דורך מליקה. המולק מיבעי ליה וואלט געדארפט שטיין המולק, דער וואס מאכט מליקה ביי רוב פון א פייגל פון איין סימן איז גענוג ווייל די קרבנות פון א פייגל ווערן נישט גע'שחט'ן זיי ווערן נאר מליקה. אלא מאי נאר וואס דיין גייט מוזן זאגן אז סיפא בקדשים, יא אזוי ווילסטו זאגן, so פארוואס שטייט אין די סיפא רוב אחד בעוף שחיטתו כשרה, אויב מ'רעדט וועגן קדשים, מליקתו כשרה מיבעי ליה, וואלט געדארפט שטיין וועגן וועגן מליקה, אז מליקה פון איין סימן איז גענוג ביי א פייגל פון קדשים, און שוין, און די רוב פון די סימנים פון שחיטה ביי א בהמה, און היות שטייט ורוב שניים בבהמה אויף דעם איז נישט שייך קיין מליקה, וואלט געדארפט שטיין רוב אחד בעוף מליקתו כשרה, רוב שניים בבהמה שחיטתו כשרה. ס'איז ברור לא קשיא, דאס איז נישט קיין סתירה, ווייל לגבי די סיפא גיי איך זאגן יא, מ'רעדט טאקע וועגן קדשים, אבער איידער די סלק מבהמה, היות די תנא ענדיגט זיינע ווערטער, ער גייט פון די בהמה, רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה, תנא נמי שחיטתו כשרה, even though מ'רעדט וועגן א בהמה, מ'רעדט שוין פון א בהמה, האט ער שוין ארויפגעלייגט אויף א פייגל אויך. אבער אלא רישא ווען מ'הייבט אן השוחט, מכדי לאמיר זעהן, של עוף קאי, מ'רעדט דא וועגן א פייגל, די פייגל איז וואס שטייט ערשט closer צו א שוחט. אי סלקא דעתך ביי קדשים אויב מ'רעדט וואלט גערעדט וועגן קדשים המולק מיבעי ליה וואלט געדארפט שטיין המולק אחד בעוף איז כשר. so די לשון הברייתא השוחט אחד בעוף איז זיכער א ראיה מ'רעדט וועגן חולין וואס דעמאלס איז נאר דורך שחיטה מליקה ארבעט נישט ביי קיין חולין און די סיפא רעדט זיך טאקע אפילו וועגן קדשים. רב שמעון בר אשי אמר, רישא בחולין דרך כלל ברענגען א ראיה די רישא רעדט זיך וועגן חולין מאי הכא דקתני צו האבן געלערנט די רישא אחד בעוף. איינס איז גענוג ביי א פייגל. יעצט ואי סלקא דעתך בקדשים, אויב מ'רעדט וועגן קדשים אין די רישא, הא איכא עולת העוף דבעי שני סימנים, צווישן די קדשים איז אויך דא די עולה, די עולה דארף האבן ביידע סימנים, ווייל ביי די עולה דארף זיין הבדלה, שניידן ביידע סימנים. אלא מאי, די תורה, די תנא כאפט אן די לשון סתם, ס'איז גענוג ביי די קדש, די פייגל ווערט כשר מיט איין סימן, מוז זיין מ'רעדט וועגן חולין און נישט ביי קדשים. אלא מאי, סיפא בקדשים, אויב אזוי, רוב אחד בעוף איז כשרה, הא איכא עולת העוף דבעי שני סימנים, דו זאגסט די סיפא רעדט וועגן סימנים, וויאזוי איז איין סימן גענוג ביי א פייגל? ס'איז דאך דא קרבנות וואס דארפן דווקא האבן צוויי. זאגט די גמרא לגבי די סיפא קען איך דיר זאגן אז די לשון לגבי עולת העוף מאי רוב אחד רוב כל אחד ואחד, רוב פון each פון די סימנים פון די עולה פון די פייגל, און אויב איז דא צוויי סימנים דארף טאקע טון ביידע, רוב פון each פון זיי, ובדין הוא דליתני, אמת'דיג וואלט געדארפט שטיין בפירוש רוב שניים בעוף, ווייל די עולת העוף דארף טאקע האבן צוויי, אבער למעשה די עולה דארף האבן צוויי, אבער כיוון דאיכא חטאת, די חטאת העוף וועגן ניט דסגי ליה בחד סימן וואס דארט איז גענוג איין סימן, משום הכי לא פסיקא ליה האט ער גערעדט מער אזא פארעווע לשון, ממילא די ווארט חתוך האט ער נישט אזוי געדארפט אזוי זאגן, די נוסח נישט אזוי צוגעפאסט צו אלע לשונות, ממילא האט ער אנגעכאפט א לשון וואס איז include ביידע, ביידע סארט קרבנות העוף, רוב אחד בעוף, וואס דאס מיינט רוב פון יעדע סימן ביי עוף כשר, whatever מען דארף האבן דארטן, טייל דארף מען האבן איינס, טייל דארף מען האבן צוויי, איין סימן ביי די חטאת העוף, און ביי די עולת העוף דארף מען טאקע האבן צוויי. אבער דאס איז נאר שייך נאר לגבי לשון פון די סיפא, ביי די רישא השוחט אחד בעוף רעדט ער קלאר ער האט נאר געשניטן איין סימן, דאס שטימט שוין נישט ביי די עולת העוף. רב פפא אמר רישא בחולין אז די רישא רעדט זיך וועגן חולין מהיכא איז פון דא א ראיה, דקתני אונז האבן געלערנט אין די משנה, רב יהודה אומר עד שישחוט את הוורידין ופליגי רבנן עליה ווייטער רב יהודה האט געזאגט מ'דארף שעכטן די ושט plus די veins, און די חכמים האבן זיך געדינגען אויף רב יהודה. יעצט, אי אמרת בשלמא בחולין שפיר. אויב מ'רעדט וועגן א private citizen פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די חכמים דינגען זיך אויף רבי יהודה, היות דורכלעכן די ורידין דארף מען האבן ארויסנעמען די פלייש כדי מ'זאל נישט עסן קיין דם, אויב אזוי האלטן זיי עס איז גענוג דורכצולעכן די ורידין אפילו שפעטער מ'דארף עס נישט טון בשעת די שחיטה. אבער אלא אי אמרת בקדשים אויב מ'רעדט וועגן קדשים דרישא, אמאי פליגי רבנן עליה פארוואס דינגען זיך די חכמים זיי האלטן אז מ'דארף נישט שעכטן די ורידין פון קדשים, הוא עצמו לדם הוא צריך, די גאנצע reason, די גאנצע אויסרייסן די קדשים איז די גאנצע אויסרייסן די veins איז אז די בלוט זאל ארויסקומען זאל האבן וואס צו שפריצן אויף די מזבח. אויב אזוי איז נישט מסתבר אז א מענטש זאל זאל א מענטש זאל זיך זאל זיך איינטיילן זאל זיך דינגען בשעכטן די ורידן פון קדשים, מוז מען זאגן אז די חכמים דארפן נישט שעכטן די ורידן, און ממילא רעדט מען נישט וועגן קדשים ס'מוז זיין מ'רעדט וועגן חולין. רב אשי אמר, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, סיפא איז בקדשים מהיכא דתנא, אונז האבן געלערנט דארטן ביי די סיפא פון די משנה, השוחט שני ראשין כאחד, איינער שטעלט אוועק צוויי גרויסע קיען, צוויי גרויסע בהמות, איינס לעבן צווייטן, און ער שעכט מיט איין גרויסע מעסער, מיט איין motion גייט ער דורך ביידע בהמות, ס'איז הלכה שחיטתו כשרה, ס'איז כשר. נאר ס'שטייט השוחט, ער האט אזוי געטון, דיעבד, און בדיעבד, okay, we're not happy with it, אבער לכתחילה לא. איז אי אמרת בשלמא בקדשים, אויב מ'רעדט וועגן קדשים, היינו דלכתחילה לא, פארשטיי איך פארוואס ביי קדשים זאל מען עס נישט לכתחילה טון, משום דתנא רב יוסף, רב יוסף האט געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט וועגן שעכטן א קרבן וכי תזבחו זבח שלמים לה', לרצונכם תזבחו, די ווארט תזבחו גיי איך דרש'נען, תזבח מיינט שלא יהא שניים שוחטין זבח אחד, ס'זאל נישט זיין קיין צוויי מענטשן וואס שעכטן צוזאמען, ס'זאל זיין יעדער מענטש זאל האלטן אליינס זיין מעסער בשעת ער שעכט, נישט צוויי מענטשן זאלן אנהאלטן די מעסער צוזאמען, תזבחו, די הוא איז אזוי ווי אותו, שלא יהא אחד שוחט שני זבחים, ווען ס'קומט צו קרבנות זאל נישט זיין א מענטש מיט א גרויסן מעסער שעכט צוויי בהמות אויף איינמאל. ואמר רב כהנא, האט רב כהנא מסביר געווען, וויאזוי זעט מען פון די תזבח אז מ'זאל נישט צוויי מענטשן זאלן נישט שעכטן צוזאמען א קרבן, ווייל דרש'נט די ווארט ווייל ס'שטייט תזבחו כתיב, אן א ו' נאך די ח', און ער האלט יש אם למסורת אז מ'דרש'נט די ווארט לויט ווי אזוי ס'שטייט געשריבן אין די תורה, נישט ווי אזוי מ'ליינט עס, נישט ווי אזוי מ'האט מקבל געווען על פי קבלה, so ס'איז תזבחי, דאס איז א לשון יחיד, נישט תזבחי א לשון רבים. so די ווארט ווי אזוי מ'ליינט עס איז תזבחיהי מיט וואו'ן נאך די ח', מיט א וואוו נאך די ח', מיט אלע וואו'ן וואלט געווען משמע דו זאלסט זיי שעכטן, אפילו צו שעכטן צוויי אויף אמאל, דו קענסט זיי שעכטן, צוויי בהמות איז נישט קיין פראבלעם. די מסורה תזבחי אן די ו' מיינט זאלסט אים שעכטן, דאס מיינט איינס. ממילא לערנט מען ארויס לכתחילה זאל מען נישט שעכטן צוויי בהמות אויף איין מאל פאר קרבנות. אבער אלא אי אמרת אז די סיפא רעדט זיך וועגן חולין, בחולין אפילו לכתחילה נמי, לכתחילה א private citizen מעג שעכטן צוויי בהמות אויף איין מאל, there's no issues מיט דעם, אבער היות ס'שטייט השוחט בדיעבד we're not happy with it, מוז זיין אז דארט רעדט מען שוין וועגן קדשים, און מילא האט אויסגעקומען אז די רישא רעדט זיך וועגן חולין. זאגט די גמרא ואף ר' שמעון בן לקיש סבר אז רישא בחולין וסיפא בקדשים, דאמר ר' שמעון, ר' שמעון דאמר ר' שמעון בן לקיש, מאחר ששנינו היות אונז האבן געלערנט אין די רישא פון די משנה, א עוף ווערט כשר מיט שעכטן איין סימן און א בהמה ווערט כשר מיט צוויי, רובו של אחד כמוהו רוב פון די סימן איז כשר איז אזוי ווי מ'האט געשאכטן די גאנצע סימן. קומט אויס כ'לערן ארויס אז די שיעור שחיטה ביי רוב פון איין פייגל און רוב פון צוויי סימנים ביי א בהמה. אבער למה שנינו פארוואס האט מען איבערגעזאגט נאכאמאל ביי די סוף פון די משנה רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה אז ס'איז כשר? פארוואס דארף מען לערנען די זעלבע הלכה צוויי מאל? נאר לפי ששנינו היות אונז האבן געלערנט אין יומא, מ'רעדט דארטן וועגן די עבודה פון די כהן גדול יום כיפור, הביאו לו, מ'האט געברענגט די כהן גדול את התמיד, מ'האט געברענגט די קרבן תמיד, קרצו, ער האט דורכגעשניטן נאר fifty one percent פון די סימנים, און מריק אחר שחיטתו על ידו און א צווייטע כהן איז געקומען צוגעענדיגט די גאנצע די רוב אדער די גאנצע פון די סימנים. קומט אויס ביי שעכטן די קרבנות איז הוא הדין there has to be דארף עס צוענדיגן, ס'איז נישט גענוג מיט רוב, מען דארף ס'זאל זיין א הונדרעט פראצענט. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, לא מירק אז אויב ער האט נישט צוגעענדיגט שניידן די סימנים, יהא פסול זאל דער קרבן זיין פסול, ווייל זעהט זיך מען דארף א צווייטער דארף עס צוענדיגן. לכך שנינו פון דעם האט מען געלערנט אין סוף פון די משנה אז השוחט רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה וועט עס זיין כשר, די משנה זאגט עס איבער נאכאמאל, שעכטן רוב פון די סימנים איז כשר אפילו ביי קדשים, ס'איז דא א מצוה טאקע מען זאל דאס צוענדיגן, א צווייטער זאל צוענדיגן די גאנצע סימן, אבער בדיעבד וואלט עס געווען כשר אפילו מיט רוב. דאן ווען די משנה וואלט עס נישט איבערגעזאגט נאכאמאל און וואלט זיך פארלאזט נאר אויף די רישא וואלט איך געזאגט יא ביי חולין איז טאקע שעכטן רוב גענוג, ביי קדשים איז שעכטן נישט כשר נאר טאמער ער האט געטון fully. ביי דעם האט די משנה איבערגעזאגט אז רוב סימן איז אזוי ווי די גאנצע אפילו נאכאמאל אין די סיפא אז ביי קדשים איז רוב אויכעט כשר. דאס זעסטו אז ריש לקיש האלט די משנה רעדט זיך וועגן חולין, די סיפא רעדט זיך וועגן קדשים. זאגט די גמרא אמר מר, צום יעצט וועגן ריש לקיש אז יכול לא מריק יהא פסול אז טאמער דער כהן דער צווייטער כהן האט נישט צוגעענדיגט עט עס זיין פסול right טאמער עס איז נאר געווען רוב וואלט דער קרבן געווען פסול. כ"ט עמוד ב'. ולכאורה וויאזוי קען מען זיך טועה זיין זאגן אז טאמער מען האט נישט צוגעענדיגט וואלט עס געווען פסול? אם כן אויב אזוי if ס'איז mandatory צו שעכטן אריין די גאנצע הויא ליה עבודה באחר קומט אויס אז די צוענדיגען איז א צווייטע כהן טוט א עבודה איינער וואס איז נישט די כהן גדול right איז another כהן וואס נעמט איבער אבער ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז כל עבודת יום הכיפורים אינן כשרות אלא בו ס'איז mandatory צו זיין דווקא מיט די כהן גדול סתם אזוי עבודה א רעגולער טאג אין בית המקדש רוב עבודות כמעט אלע האט any כהן געקענט טון די כהן גדול האט עס געקענט טון אויב ער האט געוואלט ער האט געהאט א first right first right of refusal ער האט עס געקענט טון אבער עס איז נישט געווען mandatory יום כיפור האט ער עס געמוזט טון so אויב האט מען צושניידן די סימנים איז mandatory ס'איז מעכב די קרבן טאמער מ'האט עס נישט געטון איז עס נישט קיין כשר'ע קרבן איז פשט איז אז ס'איז א ריכטיגע עבודה אויב אזוי קען נישט קיין צווייטע כהן עס טון די עצם פאקט אז מ'לאט א צווייטע עס טון מיינט ס'איז נישט mandatory אויב אזוי פארוואס זאגט ריש לקיש לויט משנה קען מען זען וואלט מען ווען נישט די משנה שרייבט עס איבער נאכאמאל וואלט איך געקענט מיינען אז ס'איז מעכב און מ'האט נישט יוצא געווען. די פאקט אז א צווייטע כהן קען עס טון מיינט אז ס'איז נישט מעכב. זאגט גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט ריש לקיש צו זאגן. יכול איך וואלט געוואלט מיינען אויב די כהן האט נישט צוגעענדיגט די גאנצע צוויי סימנים, יהא פסול מדרבנן. מן התורה איז עס זיכער גוט. אבער קען זיין מ'דארף מחמיר זיין מדרבנן. דסלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט מיינען איכא פסול מדרבנן ס'דא א פסול מדרבנן אויב מ'שעכט נאר רוב נישט די גאנצע. היות די גאנצע שעכטן קדשים איז לצורך ארויסנעמען די בלוט צו שפריצן אויף די מזבח, האבן די חכמים געזאגט, דו ווייסט וואס, איך וויל זאלסט צוענדיגן, די בלוט זאל גוט ארויסקומען, זאלסט האבן וואס מען דארף האבן צו שפריצן. היות ס'וואלט נישט געווארן פסול נאר מדרבנן איז עס א פראבלעם, אויב אזוי איז נישט קיין קפידא אז א צווייטער זאל עס טון איינער וואס נישט די כהן גדול. לכך שנינו, פון דעם האט מען איבערגעלערנט נאכאמאל די משנה, זאלסט וויסן, רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה איז די שיטה כשר, אז אפילו ביי קדשים איז רוב סימנים גוט גענוג און אפילו מדרבנן. פרעגט די גמרא מאחד אפילו פסולא דרבנן ליכא אויב ס'איז בכלל נישטא קיין פראבלעם אפילו מדרבנן טאמער מען שעכט רוב למה לי למרק וואס דארף מען האבן בכלל א צווייטע כהן זאל זיך אריינמישן? זאגט די גמרא ביסט גערעכט ס'איז נישט mandatory נאר מצוה למרק ס'איז עפעס א הידור א שיינע זאך די בלוט זאל ארויסקומען אזוי ווי ס'דארף צו זיין even though די שחיטה איז כשר אפילו נאר מיט רוב אבער מען זוכט צו טון זאכן אזוי ווי ס'דארף צו זיין ממילא האט מען עס געגעבן פאר א צווייטע כהן צוצוענדיגן. פרשה זאגט די וואך את כל אשר יעשה להם ועבדו די דברי שמואל פון סלאנים זאגט די פסוק איז מרמז נישט קיין חילוק אין וואסערע מצב רוח דער מענטש געפינט זיך, נישט קיין חילוק וואסערע שוועריקייטן ער האט, א מענטש האט נישט קיין תירוץ צו זאגן, ס'קומט מיך אן שווער, איך בין נישט אין די mood, איך האב נישט קיין כח יעצט, איך קען נישט טון די עבודה. נאר וואס דען, מ'דארף זיך שטארקן, אפילו אין יעדע מצב וואס איז נאר דא, טון די רצון וואס דער אייבערשטער וואס דער אייבערשטער בעט פון אים. דאס איז ואת כל אשר יעשה להם, נישט קיין חילוק וואס דער אייבערשטער טוט מיט דיר, דארף מען נאך אלץ ועבדו, זאל מען נאך אלץ ווייטער טון די עבודה, accept נסיון באהבה, ס'זאגט זיך זייער גרינג אבער מ'דארף זיך מחזק זיין, accept עס און טו די ריכטיגע זאך, נאר obviously אונז בעט מען מ'זאל זוכה זיין צו טון די עבודה על המנוחה ועל הנחלה, אבער א עבד השם מיינט בכל אופן שיהיה אפילו עס קומט אן שווער, און לאמיר געדענקען לפום צערא אגרא לויט ווי שווער ס'קומט אן אזוי באקומט מען שכר, on that note, thank you for listening, און שכוח פאר זיך מיטפרייען מיט די שמחה די וואכנאכט די ברית אם ירצה השם דער וואס קען, די אייבערשטער זאל מען זיך אלעמאל פרייען איינער מיטן צווייטן, געזונטהייט מתוך שמחה. please אריבערגיין צו די הויז. יעצט האלט מען די גמרא דף כ"ט עמוד. אמר רבי שמעון בן לקיש משום לוי סבא, ביי די צוויי פינטלעך, בערך זעקס שורות פון אויבן, אמר רבי שמעון בן לקיש, לאמיר לערנען לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsor, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי דניאל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. אמר רבי שמעון בן לקיש משום לוי סבא האט נאכגעזאגט און לאמיר געדענקען אז נישט ריש לקיש אליינס נאר בשם לוי סבא, אינו לשחיטה אלא לבסוף, ווען מען קומט אן סגייט זיין דינים, ווען קוקט מען אויף די שחיטה, ווען איז די actual חלות פון די שחיטה, איז עס די אנהייב, איז עס די סוף, אדער from the beginning to the end, די main צוויי וועגן גייט זיין נאר צום סוף. אדער פון אנהייב ביזן סוף. So ר' שמעון בן לקיש האלט, בשם לוי, אינה לשחיטה אלא לבסוף. די main deciding factor ווען מ'גייט קוקן מיט די magnifying glass, was it done right, איז ממש צום סוף. רבי יוחנן אמר ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, no, די גאנצע זאך איז נוגע פון אנהייב ביזן סוף. גמרא גייט ברענגען עטליכע פעלער ווי ס'גייט נישט זיין קיין מחלוקת, די מחלוקת גייט נישט זיין included, איין פאל ווי ס'גייט יא זיין. So אמר רבא, הכל מודים, יעדער איז מודה, היכא דשחט סימן אחד עובד כוכבים. איינמאל ס'דא involved א גוי, יעצט ווייסט מען ווען א גוי שעכט איז עס פסול. ער די גוי האט געשאכטן איין סימן, וסימן אחד ישראל, די צווייטע סימן האט געשאכטן א איד, קומט אויס די ערשטע איז נישט גוט געווען, די צווייטע יא האט גוט געווען, שהיא פסולה איז פסול, ווייל די גמר השחיטה איז וואס הייסט שחיטה, און דא גייט מען די די גמר השחיטה נישט גוט איז נישט געטון געווארן דורך א גוי, אבער מיט דעם אלעם גייט יעדער איינער מודה זיין אז די שחיטה איז נישט כשר. פארוואס שהרי נעשה בה מעשה טריפה ביד עובד כוכבים? ווען דער גוי האט געשחט'ן זיין חלק למעשה האט ער געטון א מעשה טריפה, דער גוי אויף אזויפיל האט ער יא אויפגעטון. אין other words, אפילו לויט דער וואס האלט אז אינה לשחיטה אלא בסוף, לויט אים קומט אויס דער גוי האט גארנישט געטון, אבער גייט זיכער נישט העלפן די צווייטע סימן אליינס דורך די צו כשר'ן די בהמה, ווייל דער ערשטע סימן איז נישט געווען בדרך שחיטה. אויב אזוי, קומט אויס ווען דער גוי האט געשניטן איז געווען א מעשה טריפה, כאילו מ'האט גענומען א electric rod און דורך געברענט די ערשטע סימן, קומט אויס די איד האט געשחט'ן א מעשה טריפה, די איד האט טאקע געשחט'ן, אבער עס איז געווען א טרייפענע בהמה. יעצט בעולת העוף נמי, אפילו ביי די עולת העוף איז יעדער איינער מודה, היכא דמליק סימן אחד למטה, ער האט געמאכט די מליקה פאר די עולת העוף on די lower level פון די מזבח, which איז נישט אויפן ריכטיגע פלאץ, ווייל די עולת העוף דארף זיין אויף די upper level העכער די רויטע בענדל, וסימן אחד למעלה, און נאכדעם האט ער געמאכט די צווייטע סימן אויף די proper location אויף די higher level איז די מליקה פסולה, ווייל אפילו די גמר השחיטה איז וואס הייסט שחיטה, און אזוי אויך ביי מליקה איז די גמר דאס וואס הייסט מליקה, so אויב אזוי די עולת העוף וואס דארף האבן די מליקות ביידע סימנים איז נאר די גמר מליקה נאר מיט די צווייטע סימן, איז נאך אלץ מודה אז ס'גייט העלפן די מליקה פון די ערשטע סימן אויף אזויפיל קאליע צו מאכן אז ס'זאל זיין פסול, שהרי עשה בה מעשה חטאת העוף למטה, ווייל למעשה האט ער געטון א מעשה חטאת העוף, וואס דארט איז עס די ריכטיגע פלאץ, די חטאת העוף איז officially on די lowest lower level, היות ביי די חטאת העוף איז גענוג אפילו איין סימן, קומט אויס ער האט געטון די מליקת סימן אחד אזוי ווי א חשוב, it's considered א מעשה חשוב, he did something real אפילו ביי די עולת העוף, even though די גמר מליקה איז נאר ביי די צווייטע סימן, און ממילא די מליקה פון די ערשטע סימן פון די פייגל פון די עולת העוף גייט פסל'ן אפילו לויט דער וואס האלט אז אינה מליקה אלא לבסוף. ווען דען איז א מחלוקת? לא נחלקו אלא כגון ששחט סימן אחד געשאכטן איין סימן פון די עולת העוף בחוץ אינדרויסן פון די עזרה, וסימן אחד בפנים און איין סימן איז געווען אין די עזרה. so אין די ראשונים זענען זיי busy even though אין די בית המקדש בפנים, וויאזוי שעכט מען א פייגל אין די בית המקדש? דורך מליקה. אבער מיט דעם אלעם די חיוב אינדרויסן גייט נאר זיין דורך שחיטה. ווייל ס'דאך אין רוקס, ניי ס'זאל זיין qualified ס'זאל הייסן א מעשה דארף עס זיין א שחיטה, פאר דעם כאפט אן די לשון השוחט בחוץ, even though מ'רעדט וועגן די עולת העוף, האט אנגעכאפט דער לשון. ולמאן דאמר ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, אז די גאנצע שחיטה איז וואס מ'קוקט אויף פון אנהייב ביזן סוף, אויב אזוי גייט עס זיין מחייב אלס שחוטי חוץ, even though די ערשטע סימן איז נישט די גמר השחיטה, אבער היות די ערשטע סימן איז part פון די שחיטה, that was done outside, ממילא גייט עס זיין חייב אלס שחוטי חוץ. למאן דאמר אינה לשחיטה אלא בסוף, אז מען קוקט נאר אויף די גמר, אויב אזוי לא מיחייב האט וואס ער געטון אינדרויסן האט ער גארנישט געטון, די ערשטע סימן הייסט נישט קיין שחיטה, און ער איז געווען א איד, ממילא יא ס'נישט דא די פראבלעם פון א גוי, ממילא איז עס א כשר'ע שחיטה. זאגט מרן נס, ס'איז נישט קיין ראיה, אמר ליה רבה בר שימי צו רבא, מר לא אמר הכי, דער רבי האט נישט אזוי געזאגט, ומני, ווער דער רבי וואס מען רעדט וועגן? רב יוסף. היכא דשחט, רב יוסף האט געזאגט אז היכא דשחט סימן אחד בחוץ, אז מען האט געשחט'ן איין סימן פון די פייגל אינדרויסן, וסימן אחד בפנים און איין סימן אינעווייניג, נמי פסול איז אויך פסול לויט יעדע איינער, אפילו דער וואס האלט אז נאר די גמר איז די עיקר פון די שחיטה, און דא גייט מען נישט זאגן דא איז דאך די גמר נישט געווען אינדרויסן, מיט דעם אלעם גייט ער מודה זיין אז ער גייט עובר זיין אלס שחוטי חוץ, שהרי עשה בה מעשה חטאת העוף בחוץ, ביי די חטאת העוף איז גענוג איין סימן, איין סימן האסטו שוין געטון אינדרויסן, אויב אזוי איז א מעשה חשוב גענוג צו פסל'ן פאר די עבודה, ממילא שעכטן איין סימן פון די עולת העוף אינדרויסן פון די עזרה גייט ער מחייב זיין אלס שחוטי חוץ לויט יעדע איינע אפילו לויט די שיטה וואס האלט אינה לשחיטה אלא בסוף. לא נחלקו ווען דען איז די מחלוקת פון לוי סבא און רבי יוחנן, אלא כגון ששחט מיעוט סימנים בחוץ וגמרו בפנים, ער האט געשחטן part, נישט 51% אינדרויסן, ער האט צוגעענדיגט אינעווייניג, למאן דאמר ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, אז די גאנצע שחיטה הייסט א שחיטה, ממילא די חיוב חל פון ווען ער האט אנגעהויבן צו שעכטן, אויב אזוי מחייב איז ער חייב אלס שחוטי חוץ, even though it was only a partial שחיטה, אבער למעשה האט ער געטון די שחיטה אינדרויסן. למאן דאמר אין שחיטה אלא בסוף, אויב אזוי די גמר השחיטה איז what counts, למיחייב האט ער נישט געטון די גמר השחיטה אינדרויסן, אויב אזוי וועט ער נישט זיין חייב. מתיב רבי זירא האט רבי זירא געפרעגט א קשיא, ס'איז ידוע די פרה אדומה איז א paradox, right? ס'איז א חידוש פון א זאך, ס'איז מטהר טמאים און מטמא טהורים, so דער מענטש וואס איז busy דערמיט ווערט טמא, דער מענטש וואס איז טמא ווערט ריין, אזוי ווי old new Utrecht, יא? ס'איז עפעס אזא סארט זאך, ס'איז אזא סארט paradox. גראדע אין פראג איז דא א famous שול, ס'האט געהייסן די אלט נייע שול, וואס איז פשט פון דעם? פשוט איז אז ס'איז געווען א אלטע בית מדרש, מ'האט געבויט א נייע בית מדרש, איז די נייע בית מדרש געווען די נייע שול. eventually איז די נייע שול געווארן אלט, האט מען געבויט א נייע נייע שול, און די אלטע שול איז געווארן די אלטע נייע שול, די אלט נייע שול. ס'דא וואס זאגן אבער אז ס'איז א mistake. די real reason פארוואס ס'איז מ'רופט עס אזוי איז ווייל ס'איז געבויט געווארן אלט ניי. על תנאי אז טאמער מען דארף נאמען א נייע בית מדרש אדער קדושת הבית מדרש צו אזא סארט זאך זאל עס expire ן און shouldn't be permanent, מען זאל נישט זיין locked in אין א situation, ממילא איז עס געבויט געווארן על תנאי אויף דעם האט מען עס אזוי גערופן. אבער על כל פנים, so שטייט אין די ברייתא אין די משנה, I'm sorry, אז כל העוסקין בפרה מתחילה ועד סוף, anybody involved אין די פרה אדומה, any part of the process, מטמאין בגדים ווערן די בגדים טמא. און דער מענטש מיט די קליידער דארפן ביידע טובל'ן, ס'דא די דין פון הערב שמש. אבער לאמיר געדענקען, דאס איז נאר טאמער די פרה אדומה איז א qualified פרה אדומה. אויב ס'איז נישט קיין qualified פרה אדומה איז נישטא די דיני טומאה. ופוסלין אותה במלאכה אחרת, ס'גייט פסל'ן די עבודה, די פרה אדומה גייט נישט זיין qualified טאמער האט מען געווען busy טון עפעס אנדערש בשעת מעשה. מ'לערנט ארויס פון די פסוק, די פסוק זאגט ושחט אותה, די שחיטה זאל זיין אינגאנצן פאר דעם, nothing else involved. so multitasking בשעת מאכן די פרה אדומה doesn't work, און אז מ'טוט any אנדערע עבודה בשעת די פרה אדומה, גייט עס זיין פסול, מ'דארף עס טון מיט א 100% focus. נאר ס'דא וואס מענטשן, מענטשן וואס טראכטן מ'קען אפשר מעביר סדרה זיין בשעת מ'הערט אויס א שיעור, ס'איז מסתמא בעסער ווי אויסהערן music אדער די radio בשעת מעביר סדרה זיין, אבער אמאל, אסאך מאל טוט מען נישט דאס און נישט דאס, מ'איז נישט יוצא גארנישט. חוץ אז מ'האט א מח נפלא, די בני יששכר פלעגט מען זאגן, ער קען שרייבן צוויי תשובות איינס אין יעדע האנט און רעדן צו א מענטש בשעת מעשה. א געוואלדיגע, א געוואלדיגע זאך, אויף אזוי ווייט, א געוואלדיגע מח נפלא. כ'הער נישט? אויף אזוי ווייט אז אז ווען דער בני יששכר איז נפטר געווארן, און זיין זון רבי דוד'ל דינובער איז געווארן רבי, האט ער האט אויפגענומען מענטשן, איז אריינגעקומען א פרוי מיט א קוויטל, זי walk ט ארויס, אה, די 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 נייע רבי איז נישט אזוי ווי די טאטע. זאגט ער, זאגט ער, רבי דוד'ל דינובער, איך ווייס דאס אויך, איך ווייס איך בין נישט אויף מיין טאטע'ס מדריגה, אבער זאג מיר נאר ווי דו האסט געזען. האט זי געזאגט אז ווען איך פלעג אריינקומען צו דיין טאטע whatever איך האב געזאגט האט ער אראפגעשריבן. אזוי האט זי געמיינט, למעשה ער האט געשריבן אנדערע זאכן, געווען busy מיט אנדערע זאכן, אבער אויך די מענטשן, דאס האט ער נישט געקענט. פיין, שטייט דארט ווייטער, אירע בה פסיל בשחיטתו, טאמער ס'איז געווארן א פסול מיטן שעכטן, again, א issue מיט די שחיטה, בין קודם פסילה, סיי פאר ס'איז officially געווארן פסול, בין לאחר פסילה, אפילו טאמער ס'איז געשען נאכדעם וואס ס'איז געווארן פסול, למשל מ'האט פארברענגט די פארברענטע קי פסול'ערהייט, אינו מטמא בגדים, ווייל ווי מ'האט פריער געשמועסט, א פרה אדומה איז נאר א qualified פרה אדומה, if די שחיטה איז not qualified איז נישטא די אלע דיני טומאה ווייל ס'איז נישט קיין real פרה אדומה. טאמער איז אבער די פסול געשען בהזאתה בשעת'ן שפריצן די בלוט, in other words it was a certified properly processed פרה אדומה. אבער ס'איז געשען יעצט א פסול ווען מ'האט געשפריצט די זיבן מאל אקעגן די בית המקדש, קודם פסילה anything וואס איז געשען פאר די פסילה פאר די פסול דאס הייסט די שעכטן, די קבלת הדם, די שפריצן די בלוט פאר די פסול, מטמא בגדים גייט יא מטמא זיין, because it was considered a qualified פרה אדומה. לאחר פסילה, טאמער ס'איז געשען נאכן פסול ווערן, אינו מטמא בגדים גייט עס נישט מטמא זיין די בגדים, ווייל at that point איז עס שוין מער נישט קיין פרה אדומה, ממילא איז עס שוין נישט, די דיני טומאה איז שוין נישט applicable. אבער דאס איז קלאר, טאמער ס'איז פסול געווארן אינמיטן די שחיטה אדער צום סוף, איז עס קיינער נישט מטמא. אפילו דער וואס איז עוסק אין די פרה אדומה אנהייב פון די שחיטה פאר ס'איז געווארן פסול, nothing happened. יעצט ואי אמרת, אויב דו האלטסט אז ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף, אז די גאנצע צייט איז considered א חלק פון די שחיטה, ליפלוג נמי בשחיטתו, וואלט מען געדארפט split ן hairs און זאגן ס'דא א חילוק טאמער מ'ווערט פסול אדער נישט, טאמער מ'ווערט טמא אדער נישט, אלץ זיין busy ביז די פסול איז געשען אדער נישט, און מ'זאל זאגן אזוי, אירע ביי פסול בשחיטה טאמער ס'איז געשען א פסול בשעת שעכטן, טאמער ס'איז געווען קודם פסילה פאר ס'איז געווארן פסול, מטמא בגדים, היות די אנהייב פון די שחיטה איז אויך א part פון די שחיטה, אויב אזוי, at that point איז עס געווען busy מיט מאכן די פרה אדומה, טאמער ס'איז געווען לאחר פסילה once it was disqualified, אינו מטמא בגדים גייט עס נישט מטמא זיין די בגדים ווייל דעמאלטס איז מען שוין נישט busy מיט א פרה אדומה. אבער די פאקט אז די משנה האט נישט גע split די האר און געמאכט די חילוק, אויב אזוי ער געווען busy נאר מיט א פסול ביי די הזאה נישט מיט א פסול בשעת'ן שעכטן, מוז זיין אז ער האלט אז די אנהייב פון די שחיטה הייסט נישט קיין שחיטה נאר די סוף ווייל ער האלט אינה די שחיטה אלא לבסוף. אמר רבא, זאגט רבא, נתקלקלה שחיטה קאמרת, דו ברענגסט מיך א ראיה פון א פאל ווען די שחיטה didn't work out, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון א שחיטה that פוטשט, ווייל שאני התם ביי א פוטש שחיטה, דאיגלאי מילתא למפרע דלאו שחיטה היא כלל, ס'איז קלאר געווארן די גאנצע שחיטה wasn't qualified ממילא אלעס ביז אהער איז גארנישט און ממילא זיכער די אנהייב פון די שחיטה הייסט נישט קיין שחיטה, און אנהייב זיין busy מיט די פרה אדומה גייט זיכער נישט מטמא זיין, but ביי א פאל ווען מ'האט געענדיגט די שחיטה, ס'האט א שם שחיטה, גיי איך זאגן אז אין אמת אז יעדע חלק דערפון קען זיין הייסט יא א חלק פון די שחיטה. זאגט רבא, אי קשיא, אמר רבא, אי קשיא לי, טאמער ס'דיך שווער, איז הא קשיא לי, דאס וועט מיך זיין שווער. למאן דאמר אינה לשחיטה אלא לבסוף. דער וואס האלט אז שחיטה איז דווקא צום סוף, ליפלוג בהכשרה דפרה, זאל מען מאכן א חילוק ווען איינער איז busy, די מענטשן וואס זענען געווארן טמא, צווישן מענטשן וואס זענען נישט געווארן טמא אפילו ביי א קו וואס איז געווען אינגאנצן כשר, כגון דשחטוה בתרי גברי, אז צוויי מענטשן זענען געווען busy מיט די שחיטה, איינס נאכן צווייטן, איינער האט אנגעהויבן די שחיטה נאכדעם איינער אנדערש האט איבערגענומען. דגברא קמא לא מטמא, וגברא בתרא מטמא, אונז זעהן אז די ערשטע ווערט נישט טמא, די צווייטע ווערט יא טמא. אויב אזוי, לכאורה זעהן מיר פון דעם פון היות די תנא האט נישט געמאכט די חילוק טאמער ס'איז געווען צוויי מענטשן, נאר געמאכט די חילוק דווקא אויב ס'איז געשעהן א פסול, מוז זיין ער האלט אויף אזא אופן וואלט די פרה אפילו דער מענטש וואס האט אנגעהויבן די אנהייב פון די שחיטה וואלט נישט געווען וואלט געווען פסול, פארוואס? ווייל יעדע חלק פון די שחיטה הייסט א שחיטה ווייל ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף. אמר רבי יוסף, תרי גברי בחד זבחא קאמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא, צוויי מענטשן זענען involved אין איין שחיטה, בר מינייהו דההיא, יענץ איז נישט קיין גוטע ראיה, דתנינא, אונז האבן שוין געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק וכי תזבחו זבח שלמים לה', לרצונכם תזבחו, די ווארט תזבחו דרש'נט מען, תזבח, דו זאלסט שעכטן, שלא יהיו שניים שוחטין זבח אחד, צוויי מענטשן זאלן נישט זיין involved מיט שעכטן איין בהמה. תזבחו, מ'האט צוגעלייגט די הוא, אים, דאס מיינט שלא יהא אחד שוחט שני זבחים, איין מענטש זאל נישט שעכטן קיין צוויי בהמות אויף אמאל. ואמר רב כהנא, פון די דרש פון תזבח, מ'לערנט ארויס אז ס'זאל נישט זיין צוויי וואס שעכטן, תזבחהו כתיב, ס'שטייט תזבחהו אן א ו' נאך די ח', און דער תנא האלט, איך קוק אויף די מסורת, יש אם למסורת, איך קוק אויף די ווארט, לויט ווי אזוי ס'איז געשריבן געווארן אין די תורה, נישט ווי אזוי מען pronounce ט עס. so אין די תורה שטייט תזבחהו א לשון יחיד, שטייט נישט תזבחי א לשון רבים. אויב אזוי, פון דא לערן איך ארויס אז מ'קען נישט שעכטן א קרבן דורך צוויי מענטשן. so ברענג נישט קיין ראיה וועגן וועגן שניים ששחטו פרה אדומה, ווייל צוויי מענטשן don't qualify צו שעכטן א הקדש קרבן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, לאו איתמר עלה, האבן מיר דען נישט געלערנט אויף דעם אז אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן זו דברי רבי אלעזר ברבי שמעון סתמתאה, דאס איז די שיטה פון רבי אלעזר ברבי שמעון even though ס'שטייט אן א נאמען, אבער ס'איז רבי אלעזר ברבי שמעון, so רשי ברענגט צו, מ'זעט אין אנדערע גמרות, לויט רבי יוחנן, ער האט מקבל געווען פון זיינע רביס, even though ס'שטייט נישט דא קיין נאמען מיט די ברייתא, איז אבער אונז ווייסן נישט ווער ס'דינגט זיך מיט אים, זאלסטו וויסן אבער ס'איז נאר א יחיד רבי אלעזר ברבי שמעון. ווער אבער, ל' עמוד א', אבל חכמים אומרים שניים שוחטין זבח אחד, ס'איז okay, צוויי מענטשן מעגן אפיציעל שעכטן א קרבן, לויט די חכמים מעגן צוויי מענטשן שעכטן די פרה אדומה. אויב אזוי אז צוויי מענטשן קענען שעכטן די פרה אדומה, איז רבא'ס קשיא צוריק שווער פון די פרה. אויב איך האלט אז אינה לשחיטה אלא לבסוף, און שעכטן די פרה אדומה איז נישט מטמא די שוחט נאר צום סוף, פארוואס האט די תנא נישט געמאכט א חילוק צווישן די מענטש וואס איז געווען busy און ער איז געווארן טמא צו די מענטש וואס איז נישט געווארן טמא אפילו ביי א פרה וואס איז געטון געווארן ריכטיג? למשל, ס'איז געווען צוויי מענטשן וואס זענען געווען involved, דער ערשטער ווערט נישט טמא, דער צווייטער ווערט יא טמא. ולר' אלעזר בר' שמעון אמר, אפילו לויט ר' אלעזר בר' שמעון, אז צוויי קענען נישט שעכטן קיין קרבן צוזאמען, לכאורה נאך אלץ שווער פון די משנה פון פרה אדומה אז אויב אינה לשחיטה אלא לבסוף, ליפלוג זאל מען מאכן א חילוק כגון דשחט חד גברא בשני סדרים. לאמיר זאגן מ'האט געשאכטן ריכטיג, אבער כ'ווייס ס'קומט די פרה אדומה און ער שעכט מיט זיין וואכעדיגע הוט, קומט צו עפעס א גרויסע עסקן און זאגט ס'איז א חילול השם, מ'דארף אנטון די קאלפיק ווען מ'שעכט די פרה אדומה, so he takes off his hat און ער טוט אים אן די קאלפיק. למשל איינער שעכט די פרה אדומה, ער טראגט איין הוט און די צווייטע קומט און טראגט א צווייטע, ער change ט די צווייטע. דסידר קמא לא מטמא, די ערשטע וואלט נישט, די ערשטע הוט וואס ער האט געטראגן וואלט נישט געדארפט ווערן טמא, right? ווייל ס'הייסט דאך נישט אז busy מיט די פרה אדומה. וסידר בתרא מטמא, די צווייטע זאל יא מטמא זיין, ווייל דארט איז געווען די גמר השחיטה. דעמאלס דאס הייסט די שחיטה. זעסט אז אויב איך האלט אינה לשחיטה אלא לבסוף, און שעכטן די פרה אדומה איז נאר מטמא צום סוף, לויט יענע איינער, וואלסטו געקענט זאגן די חילוק צווישן דעם מתעסק ביי פרה, צווישן אזא ווען ער ווערט טמא צו ער ווערט נישט טמא אפילו ווען די קי איז געטון געווארן exactly בכשרות. נאר וואס דען זעהן מיר פון דעם היות די תנא האט נישט געמאכט די חילוק ביי א קי וואס איז געטון געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'האט אנגעכאפט דווקא א פאל פון א קי וואס איז געווארן פסול, איז משמע אז ער האלט אויף א אופן וואס איז גע'שחט'ן געווארן ריכטיג איז עס מטמא פון אנהייב ביזן סוף, ביידע היטן וואלטן געווארן טמא ווייל ער האלט ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, איך האב צו ענטפערן די קשיא פון רבא אזוי ווי רב יוסף האט געענטפערט גיי איך זאגן, איך גיי נישט ענטפערן אזוי ווי רב יוסף האט געזאגט נאר איך גיי זאגן בפסילה דפרה קמיירי, די תנא רעדט דווקא וועגן א קו וואס איז געווארן פסול ווייל ער וויל מחלק זיין צווישן די וואס זענען געווארן טמא פון נאך די חלות פון ווען ס'איז געווארן פסול אדער פארדעם, ער וויל אונז זאגן even though מ'האט נישט צוגעענדיגט די גאנצע קו אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'האט עס נישט געענדיגט כשר'ערהייט, מיט דעם אלעם פאר די פסול האט עס א שם פרה אדומה ממילא איז עס מטמא די מענטשן וואס זענען געווען involved. אבער בהכשרה לא קמיירי אונז רעדן מיר נישט ביי א proper process פרה אדומה צו זאגן אז אז זאלסט קענען ארויסברענגען א ראיה צו יש לשחיטה מתחילה ועד סוף אדער נישט, ווייל דאס איז תלוי אין בגדר השחיטה טאמער יש מתחילה יש לשחיטה מתחילה ועד סוף אדער נישט, די תנא האט נישט געוואלט אריינגיין אין דעם. so אונז האבן גערעדט וועגן די גמר השחיטה, ביי גמר הדבר, די end פון די זאך, דאס איז די חיזוק פון די גאנצע, די אגרא דכלה אויף פסוק אין די פרשה אין ברכת כהנים, כה תברכו את בני ישראל אמור להם, סתם מ'זעט אין חזל אז יעדע בגד האט א אימרא, א seam, די סוף פון די ציצית דרייט מען איבער די, נייט מען איבער עטליכע מאל די פתילים, כדי ס'זאל זיין א proper seal, יא די קוקט אויף די ציצית, די ענדע איז דא א seam, ס'דא ס'איז אסאך שטערקער, ס'זאל נישט, ס'האלט צוזאמען די גאנצע בגד. זאגט דער אייבערשטער פאר כלל ישראל די ברכות וואס איך גיי דיך געבן, אמור להם, ס'האט א seam וואס היט די ברכות ס'זאל זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. און לאמיר זען וואס איז די סוף פון די ברכה האחרונה, וואס איז די לעצטע ברכה, וישם לך, די end, שלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה וואס היט עס אזוי ווי ס'זאל דארף צו זיין צו היטן די ברכה נאר דורך שלום. אזוי ווי א מענטש וואס האט א גאלדענע כוס, אפילו ער וועט אריינלייגן די טייערסטע וויין, טאמער איז דא א קליין לעכל at the bottom, עט עס ארויסרינען, ס'עט זיך נישט האלטן. די זעלבע זאך אלע ברכות וואס דער אייבערשטער האט געבן, טאמער נישטא קיין שלום, בלייבט גארנישט איבער. שלום מיינט צווישן חברים, צווישן ברידערס, צווישן שכנים, בין איש לאשתו, צווישן די, מען דארף זיך אויסלערנען צו מוותר זיין און דעמאלס וועט זיין וישם לך שלום ווען מיר האבן אלע ברכות. on that note, לאמיר דאנקען הרב זילבער צו דערמאנען אפצושטעלן די שיעור. שלום בעק איז וואס? אופס, שלום בעק, די סיום פון די שיעור, ער איז די סיום, שלום איז די סיום, די כלי מחזיר ברכה, yes, 100%.